Ka verse 1 ntsena. Yi hlayeka hi ndlela leyi: Ku dzunisa Yehovha i mhaka leyo saseka, ni ku twarisa vito ra wena la nge le henhla-henhla. Amen. Hakunene ku dzunisa Yehovha wa hina i mhaka ya ku saseka. I mhaka leyi loko hi karhi hi yi endla, hinkwerhu hi kuma hi swi vona leswaku hi endla mhaka leyikulukumba. Amen. Hikuva hi va hi karhi hi dzunisa Xikwembu xa hina lexinene, Xikwembu xa hina lexa tintswalo. Amen. Haleluya! Loko a ku nga ri yena Yehovha a nga hi komba tintswalo, namuntlha a hi nga ta swi kota ku pfula milomo. Loko ku nga ri yena a nga hi komba tintswalo, a hi nga ta swi kota ku yima hi n'wi cinela. Amen. Kambe ku mhaka yikulu i mhaka ya ku saseka namuntlha, ku va hi ya komba rirhandzu ehenhla ka yena, ku va hi ya tlherisela tintswalo leti a nga hi komba tona hi ku n'wi dzunisa. Amen. Loko karhi hi n'wi tlakusa hi komba ku khensa eka hinkwaswo leswi a hi endlelaka swona. Haleluya! Haleluya! Ni ta kombela hi yima hi milenge hinkwenu. Subabawa. Gear endhawini gear. Ziyamazi melusi wazo, ti tiva murisi wa tona. Huye a zi holayo wa ti fambisa, a swi rhangela mahlweni, a swi rhangela ndzhaku. Hallelujah. Akhensa. Ra karhata ririmu ra phasapasa kambe leswaku hi yena a hi fambisaka. Haleluya. And se ku kuma hi ku kurisiwa mina ta ku tiva hi wena la ti fambisaka, hi wena la ti rhangelaka, hi wena la ti letelaka, hi wena la ti fambisaka, ti nga ka ti nga lahleki. Ta ku tiva wena murisi wa mina, ta ku tiva wena murisi wa mina, hi wena u ti rhangelaka. Hallelujah. Worship team, come on. Praise the name of the Lord. Avuxeni nhlengeletano yo saseka ya hosi hi vito ra matimba ra Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Kambe pisalema ya pisalema la ta vona ako pisalema okay la ta vona na swi tiva loko hi sungula ni khote pisalema ni te pisalema ma ni khote pisalema ma kama hi kwihi okay swi ta va ni nga mi vekeli khule. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leri swinene Xikwembu xi nga endla a tlangela eka rona, a hi tiphineni eka rona. Amen. Hallelujah. Daniel chapter 4. Daniel chapter 4. Daniel chapter 4. A hi hlayeni verse 23. Loko u hlaya verse 23, a hi 23. Kutani we hosi, u vonile mulanguteri lowo hlawuleka a huma hi le tilweni, a ku, Tsemani murhi mi wu herisa, kambe mi siya xikundzu ni timitsu ta xona emisaveni, mi xi boxa hi nketani ya nsimbhi ni koporo, mi xi tshika xi funengetiwa hi nhova, xi wela hi mberha, xi fana ni swiharhi swa nhova, ku kondza ku hundza malembe ya 7. Okay. Ni kombela mi tlhelela ka verse 14. Verse 14. Kumbe yi sungula ka verse 13, 13, 14, 15. Loko ndza ha etlele, ndzi vona mulanguteri wo hlawuleka a xika hi le tilweni, a huwelela a ku, Tsemani murhi, mi khutulela marhavi, hundlani matluka, mi hangalasa ni mihandzu ya kona, swiharhi leswi swi vundzeke hansi ka wona a swi suke, na tona tinyanyana leti phatsameke emarhavini ya wona a ti hahe ti nyamalala, kambe mi siya xikundzu ni timitsu ta xona emisaveni, mi xi boha hi nketani ya Mi xi tshika xi funengetiwa hi nhova, xi wela hi mberha, kutani xi dya byanyi ku fana ni swiharhi. Miehleketo ya xona a yi hundzuke yi fana ni ya swiharhi. Okay, nga fiki kwalaho. Khensile. In the visions, I saw while lying in bed. I looked, and there before me a holy one, a messenger coming down from heaven. He called in a loud voice, "Cut down the tree and trim off its branches, strip off its leaves, and scatter its fruits. Let the animal flee from under it, and the birds from its branches. But let the stump and its roots, bound with iron and bronze, remain in the ground, in the grass of the field. Let him be drenched with the dew of heaven, and let him live with animals among the plants of the earth." Moya wa Xikwembu, xidziva xa vutivi, moya wo kwetsima, munyiki wa vutlhari na ku twisisa, moya wo kwetsima, mupaluxi wa swihundla swa tatana, moya wo kwetsima, mutivisi wa ta matilo, hi hina lava hi hlengeletano ya wena hosi hi letele vulavula exikarhi ka hina, vulavula eka lavaya va ku yingiselaka, cinca vuyo bya hina, vulavula na vutomi bya hina ha Kreste Yesu, amen. Ni kombela ku tlhela mi pfula la ka Tihosi ta Vumbirhi, Tihosi ta Vumbirhi chapter 4 verse 2 ku ka verse 4. Tihosi ta Vumbirhi chapter 4 verse 2, 3 na 4. Chapter 2, chapter 2 or chapter 4, sorry, chapter 4, eh. Chapter 4 verse 2 na verse 4. Chapter 4 verse 2, 3 and 4. Hallelujah. Verse 2. So, swa tika ku. Elisha a n'wi vutisa a ku, "Xana ndzi nga ku pfuna ha yini xana? Ndzi byele, xana u sala na yini le kaya xana?" Xana u sele na yini le kaya xana? 3 ku fika 4. Wansati a hlamula a ku, "Mina nandza wa wena a ndza ha ri na nchumu ekaya ehandle ka xinkhubyanyana xa mafurha." Elisha a ku ka wansati, "Rhendzeleka hi vaakelani va wena hinkwavo, u famba u lomba swibya leswi nga riki na nchumu, u vuya na swona swi tele. Kutani u nghena endlwini, u tipfalela kona ni vana va wena, u chulula mafurha ni vana, u chulula mafurha eswibyeni sweswo hinkwaswo. Loko xibye Lexi tele xi veke etlhelo. Khensile. Laha ni nga hlaya kona ka Daniel chapter 4. Nebuchadnezzar hosi leyi yi tivekaka swinene leyi nga na matimba yi ri na vutinyungubyisi leyi yi tivonaka yi ri yo antswa ku tlula van'wana. Ku fika nkarhi lowu a vhakeriwaka hi matilo. Matilo loko ya ku vhakela a ya vhakeli leswaku a taleriwa ya vhakela leswaku xiyimo xa yena xi nga ha ri swona leswi a xi ri xiswona. Laha va nga hlaya kona u vona xivono lexi Daniele a n'wi pfunaka ku xi hlamusela. Xikwembu xi n'wi komba leswi swi nga ta humelela emahlweni. Xi n'wi komba leswi swi nga ta endleka hi vutomi bya yena. Leswaku ku ta va ku ri na ku susiwa ka yena exitulwini xa vuhosi. Haleluya. So ni ta sungula la ni sungulise xiswona. In the vision, Eka xivono, I saw while lying in bed. I saw while lying in bed. A vona mulanguteri wo hlawuleka a xika hi tilweni. He called in a loud voice. A huwelela a ku, Cut down the tree. Tsemani murhi. Trim off its branches. Mi khutulela marhavi. Strike off its leaves. Hundlani matluka. Scatter its fruit. Mi hangalasa mihandzu ya kona. Cut down. Tsema. The tree. Tsema murhi. The big tree. Nsinya lowukulu. Being cut off. Wu tsemiwa. Cut off. Wu tsemiwa. The voice was being released from heaven. Rito a ri huwelela kusuka etilweni. Cut off. Tsema. The tree. Tsema nsinya. This tree. Nsinya lowu. Must be down. A wu ve wu wa ehansi. This tree. Nsinya lowu. Must be cut off. Nsinya lowu a wu tsemiwi. I know. Na swi tiva. There are leaves in this tree. Ku na matluka eka nsinya lowu. ku, I know na swi tiva the animals, swiharhi animals swiharhi dwell under these trees. Swa tshama eka nsinya lowu. The birds Swinyenyani are enjoying swa tsaka in the branches ehansi ka ndzhuti lowu, of these trees, ehansi ka ndzhuti lowu, of this tree, ehansi ka nsinya lowu. But Mara cut off, wu tsemi, cut off wu tsemi, this tree, tsema nsinya lowu. Cut off wu tsemi, this tree. Tsema nsinya lowu. When the voice Loko rito were released ri huwelela from heaven, ri suka ka etilweni, that's it, cut off, ri ku tsema, cut off this tree, tsema nsinya lowu, cut off the branches, tsema na matluka ya wona, scatter the leaves, hangalasa matluka, scatter the fruits, hangalasa mihandzu ya wona. Don't eat the fruits, U nga dyi mihandzu ya kona. Scatter the fruits, hangalasa, scatter the fruits. Hangalasa mihandzu. That was the voice A ku ri rito from above. Leri a ri suka tilweni. That the tree leswaku nsinya must be cut off. A wu tsemiwi. The fruits mihandzu must be scattered. A yi hangalasiwi. The birds swinyenyana that were enjoying leswi a swi tiphina kwalaya to live a swi hanya kwalaya in that tree, ehansi ka nsinya lowu, they could no more have the place to dwell on that tree. Swi nga ha kumi ndzhuti wa ku wisa kona. They scattered. A swi hangalaki. They scattered. Swi hangalaka. They scattered. A swi hangalaki. There are times ku na nkarhi when things lewu swilo is being scattered. Swi hangalakaka. Things swi hangalaka, being scattered. Swi hangalaka. Even the fruits hambi ku ri mihandzu scattered. Ya hangalaka. The time ku na nkarhi to be cut off. Lowu swilo swi tsemiwaka. The time ku na nkarhi to be cut off. Ku na nkarhi wa ku tsemiwa ka swilo. The season ku na nguva to be cut off. Nguva ya ku tsemiwa. This season, nguva leyi, this season, nguva leyi, it doesn't respect a yi hloniphi nobody a yi hloniphi munhu in this world. Emisaveni leyi. There are times ku na nkarhi and a season na nguva to be cut off. Nguva ya ku To tsemiwa be cut off. nguva ya ku herisiwa ka To be swin'wana trimmed. nguva wa ku hungusiwa To be trimmed. nguva wa ku hungusa To be trimmed. nguva ya ku hungusa To be cut off. nguva ya ku tsema. That season nguva leyi is very painful. It's very painful. It's very painful. Ya vava. It's very painful. Ya vava. It's a season nguva leyi where you can't enjoy, leyi u nga tsakiki ha yona, where you can't celebrate, leyi u nga riki na ntsako eka yona, seeing your fruits, seeing the fruits u vona mihandzu being scattered, yi hangalaka, seeing your life u vona vutomi bya wena being cut off. Byi tsemiwa. Praise the name of the Lord. Amen. That was supposed to happen to Nebuchadnezzar. A ku ri nguva leyi a yi fanele yi humelela eka Nebukadnezar. It was a mass season. A ku ri nguva yo tika. It was a mass season. The binding season. The season was supposed to be there. A fanele a hlangana na yona. Whether he like it Wa swi lava or not like it. or a nga swi lavi. But Mara the tree, nsinya, a giant tree, nsinya lowukulu, a big tree, nsinya lowukulu it was not supposed to dry, a wu fanele wu nga omi, but to be cut off, mara wu tsemiwa, to be cut off wu tsemiwa in the season of fruits, enkarhini wa mihandzu, to be cut off wu tsemiwa in the season enkarhini where you are bearing fruits, nkarhi lowu nyikaka where you are having the fruits, nkarhi lowu u nga na mihandzu, and the axe cut you off ivi wu tsemiwa, and cut you off, wu tsemiwa, cut you off, wu tsemiwa, cut you off, wu tsemiwa, cut you off. wu tsemiwa. But there's something that I want to show you Ku na mhaka yin'wana leyi lavaka ku ku komba yona that is very, very important. leyi nga na nkoka swinene. Cut down the tree Tsema nsinya wolowo, and trim off its branches. u hangalasa matluka ya wona. Trim, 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 trim. Trim off its branches. U hungusa matluka ya wona, Strip off the leaves. u cukumeta matluka, Scatter its fruits. hangalasa mihandzu ya kona. Nga vula ni swi tivi loko swi fayeka ni to xa xin'wana. Hallelujah. Hallelujah. Scatter. Hangalasa, hangalasa, Scatter. hangalasa, Scatter. hangalasa, Scatter. hangalasa, Scatter. hangalasa, Scatter. hangalasa, Scatter. hangalasa, Scatter its fruits. hangalasa, Scatter. Amen. Scatter its fruits. hangalasa, Scatter its fruits. hangalasa mihandzu ya kona. Sometimes Minkarhi yin'wana the fruits that you are enjoying, mihandzu leyi nga ku ku tsakiseni, the command can come. The command, the instruction can come. Xileriso. xileriso xi nga fika. Yeah. Praise the name of the Lord. Amen. I'm Amen. Hallelujah. Amen. The commander said, Xileriso scatter. xi ku hangalasa, Amen. Scatter. hangalasa, Scatter. hangalasa, Scatter. hangalasa. There's no one that can enjoy. U nga se enjoya swilo sweswo. Nobody that can enjoy the season. Ku hava la a nga tsakaka hi nguva yeleyo. Amen. The season Nguva where your fruit laha mihandzu yi nga kona is being scattered. yi hangalasiwa, Just this is scattered. yi hangalasiwa, Scattered. yi hangalasiwa, Scattered. yi hangalasiwa, Scattered. yi hangalasiwa, Scattered. yi hangalasiwa. While you are viewing it, while you are seeing it, U ri karhi u swi vona yi hangalasiwa, while you are seeing it, u swi vona yi while you are seeing it, u langutile, be scattered. swi hangalasiwa, Be scattered. swi hangalasiwa, Be scattered. swi hangalasiwa, Be scattered. swi hangalasiwa. To that direction. To that direction. I'm speaking right now. Your things is being scattered. I'm speaking right now. Things are being scattered. Your fruits are being scattered. A swi tshamisekangi. It's a season I nguva, of scattering. i nguva ya ku hangalaka. And nothing that can do about it. Ku hava nchumu wun'wana lowu nga wu endlaka. And nothing that can do about it. A ku na nchumu lowu nga You will just see and observe it. wo languta u vona. Being scattered. A swi hangalaka. Being scattered. A swi hangalaka. You will not, you will have, you have no power. Matimba, You have no power matimba, to defend. You have no power to protect. To protect. ya ku swi hlayisa. Because the scattering time has arrived. Hikuva nkarhi wa ku hangalaka ka swilo wu kona. The scattering time has arrived. Nkarhi wa ku hangalaka. Scattering time has scattering season has come. Nkarhi wa ku hangalaka se wu fikile. Scattering time has come. Nkarhi wa ku hangalaka ka swilo wu I am fikile. here to talk with those ones, Laha ku vulavula na vanhu lava. more especially you. Ngopfungopfu n'wina. Where your fruit Laha mihandzu ya is n'wina. being scattered. Laha mihandzu ya n'wina yi Is hangalakile. being scattered. Yi hangalakile. Scattered. Yi hangalakile. Scattered. When you observe, Loko u languta, you see it scattering. i vona swi When you hangalakile. observe, Loko u languta, it's taking another direction xin'wana xi hala. and direction that you don't want. Xi ya ka ndlela leyi wena u nga laveki yona. Hallelujah. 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 Oh, my fruits Mihandzu. and my fruits Mihandzu ya mina. are not going my direction. A yi laha ni lavaka kona leswaku yi ya kona. My fruits Mihandzu ya mina. are not going my direction. A yi laha. Are not remaining. Are not remaining in the tree. Are not remaining in the tree. A yi tshamanga Are not exikarhi. remaining in the tree. A yi tshamanga They are scattering. ehangalakile. Scattering. Hangalakile. Scattering. Yi hangalakile. Scattering. Yi hangalakile. Yi hangalakile. What a pain. I swa vava. Scattering. Swi hangalakile. Scattering. A swi tshamisekanga. Swi hangalakile. Scattering. Swi hangalakile. Scattering. Swi hangalakile. Scattering. Swi hangalakile. Swi hangalakile. Mbona moyo wa blue? Scattering. Swi hangalakile. Scattering. Swi hangalakile. Scattering. Swi hangalakile. Loko mi langutisa mi vona swilo wa. Haleluya. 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 Swilo n'wala. Swilo n'wala. Swilo n'wala. Swi hangalakile. A swi kona tindhawini leti mi lavaka tona. Swi hangalakile hi leswiya swi va nguva. A hi nge nguva. Kona kereke. A hi nge nguva. Vona vona vona. I zama ku landza role. U ta swi njhani? Leswi swo hangalaka. Ya bana moya. I mi pfuna ku chumayela. I leswiya. I leswiya, i leswiya swi hangalakile. Hi kona kereke ya Xikwembu. Hi kona kereke ya Xikwembu. Swi hangalaka. Haleluya. Thank you, Jesus. Oh, cut down the tree Tsema murhi and trim off its branches. Mi khutela marhavi. Strip off its leaves Ndlani matluka. and scatter its fruits. Mi hangalasa mihandzu ya kona. Let the animal flee from under it. Xiharhi lexi tshamaka ehansi ka wona a xi suke. Let the animal flee. Xiharhi a xi suke. Ni vulavula na munhu la nga ka nguva na ximanga xinene hambi nkuti yinene a ya ha tshami endhawini yin'wana. Mbuti yinene, nyimpfu yinene, hambi xiharhi xinene a xa ha tshami laya hikuva wu tsemiwile. Marhavi lama huma. I makumu olova. Nkarhi yin'wanyana u hleketa ku a wu na hungu ro leha mara hi ku huwa ra wena. Let the animal flee from under it. Hambi xipfingiri na xikhova xinene lexi xa ha phatsana. Hi vula xikhova. Xikhova xinene. Na mangedyana kunene lowu a nga ha phatsana. Vana lava hulele pfula 15 kwalaho ni pfulile. But Kambe. But Kambe. Amen. Amen. A hi nga tsundzuka xa Hallelujah. But Kambe. let the stump Mi siya xikundzu Amen. and the root. ni timitsu. But Kambe. let the stump. Mi siya xikundzu. Hallelujah. Ala kuna mahungu. But Kambe. yes, cut it off. Mi xi tsemile. Yes, you have the permission to cut it off. Ina, mi vile na mpfumelelo wa ku xi tsema. But Kambe. let the stump Siyani xikundzu and the root. na timitsu. Amen. But Kambe. let Siyani. the stump Siyani xikundzu and the roots. na timitsu. Don't touch it. Mi nga swi khumbi sweswo. Don't touch it. A swi khumbiwi sweswo. Don't touch it. A swi khumbiwi. Stump Xikundzu and roots. na timitsu. Kamala Shoto. Stump Xikundzu and roots. na timitsu. A ni tivi kumbexani mhaka ku ntukulu wa Xikwembu. Hallelujah. Amen. Amen. Shakarosa. But Kambe. let the stump Siyani xikundzu and the roots. na timitsu. Swi nge tsemiwi hinkwaswo. Swi nge tsemiwi hinkwaswo. Miri, mfundhisi. Kambe siyani xikundzu na timitsu. Kambe a hi hlaveli. Kambe Na timitsu. swi ngo sala xikundzu na timitsu kwala ku endleka yini na? Matluka ma fambile. Marhavi ma fambile. Mihandzu a ya ha ri kona. Mara ku na xa n'wanchumu lexi sirheleriwaka. Kambe ku na xa n'wanchumu lexi tilo ri nge a xi sali. Mi nga pfuka kunene. Amen. Loko mi tlela ni kombe mi yima hi milenge byi nga mi khomi kahle. Mo yima mi tlhela mi tshama hansi. Mi nga weva. Mi nga weva. Mi nga ndzuluta. Mi nga ndzuluta. Yo. Yo. Xikundzu a xi sali. Ku nga vi xikundzu ntsena. A xi vi xi ri na timitsu ta xona. Hey! Hey! Yo, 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 yo. Hey! Ku tsemiwa, ntsemiwile. Ku tsemiwa, ntsemiwile. Xihloka xi tirhile ehenhla ka vutomi bya mina. Xi tsemile. Matluka a ya tshikiwangi ya ha puteriwile ka ri ha ri tluka na rin'we. Marhavi a va ma tshikanga na wona ya tsemiwile. Mihandzu na yona a nga wevaka mihandzu na yona yona hi yona leswaku yi endliwa njhani kambe ah na khensa a lava to kereke yi leswi u endla njhani mihandzu ya hangalasiwa a yi hangalasiwi a yi hangalasiwi a ve a yi hlengeletiwi yi va ndhawu yin'we a yi hangana yin'wana yi va le wun'wana wu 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 va le kambe ku na lexi nga lerisiwa ni rhandza xexo ntsena xexo ku na lexi nga lerisiwa leswaku xi nga khumbiwi xikundzu xi nga tsemiwi xikundzu na timitsu a swi sali hetisani se ni ta Kambe mi siya xikundzu ni timitsu ta xona emisaveni. Kambe mi siya Xikundzu ni timitsu ta xona emisaveni. Mi xi boha hi nketani ya nsimbi. Mfundhisi Khabo ushadile. Kambe phela a ni swi swi vula vuprofeta. A xi fanelanga xi va semendeni. Amen. Ni vula xikundzu na timbisi ta xona. Xi nga susiwi kwihi? Xi nga susiwi kwihi? A vulavuleka. Xi nga susiwi kwihi? Bexantala brokosa. Na khongela hi vito ra matimba ya Yesu Kreste mi nga tsuvuriwi endhawini ya n'wina ya ku mila. Mi nga tsuvuriwi laha mi nga mila kona. Mi nga tsuvuriwi laha mi nga mila kona, ha hambi mo tsemiwa, kambe mi nga tsuvuriwi laha mi nga mila kona, kambe mi nga tsuvuriwi laha timitsu ta n'wina ti nga kona. Ku tsemiwa mi nga tsemiwa, mara ku tsuvuriwa no, ku tsuvuriwa na hala, ku tsuvuriwa hi mina yena wo tsuvuriwa, ku tsuvuriwa a hi mina wo tsuvuriwa, a nge ha ni tsuvuriwi, a nge ha ni tsuvuki, a nge ha ni hela. Laha kaya a ti ku kangani ku na man'wana n'wanyana a ti ku ku tsemi muganga ende xivangelo xa kona xa ku wu tsemiwa wu nyika mihandzu leyo bola. Nchumayelo hi wona malembe ndzhaku na namuntlha na ha ba wona na ha ri ka yona. Hi ku a wo tsemiwa, loko wo tsemiwa xikundzu xi ku ri kona. Loko ku fika mbere a wu cheleti vusinya a na hi wulaka mara mbera mpfula loko swi na u hluka mbera loko yi mbere mpfula loko yi na wo hluka loko u hluka lokuya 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 futhi futhi hi loko loko ku i a wu hlweli na ku phuphisa loko ku i ntomo wu yo cha. wo cata laha hi ya rhwalela mimango yo bola leyi nga yi laveki nkarhi wa hi va hi ringeka hi ku rhanga mangwa swi karhataka na swona wo vona ku hi fanele hi vhika njhani swivuku so lembe leri Ah, no mo xikundu a xa ha ri emisaveni mara lowu va ri xikundu na timitsu a swi ve kwihi a va ka heta hi ka namuntlha hi la hi 11 yo a vulavuleni ka xikundzu na timitsu a swi ve kwihi ivi ni ku ka n'wina mi nga tshunguriwi laha mi nga byariwa kona timitsu ta n'wina a ti yi mahlweni titsonga laha mi nga byariwa kona ah. Hetisani. Kambe mi siya xiputsu ni timitsu ta xona emisaveni. Mi xi boha hi ketani ya nsimbhi ni koporo. Mi xi boha hi yini na yini koporo ivi ke Mi xi tshika xi funengetiwa hi nhova. Ivi mi ta mi xi tshika. Ah, lava va vula se ni hetelela kaya mina. Mi xi tshika xi funengetiwa. Xi funengetiwa hi hi nhova. Ah, kavosandere kalabosakalaba rabokoshakalaba mi nga funengetiwile mi funengetiwile mi funengetiwile hi nhova ah mi hlayiwa nhoveni kambe hetisani hi twa ke Xi wela hi mberha. Xi wela hi mberha. Kutani xi dya byanyi ku fana ni swiharhi. Mi ehleketa leswi. Okay, i nga fikeli la a swi na mhaka swi lungile. Sathana vo xaka hi leswi ngo helela Nebukadnezar. He has been cut off. He has been cut off. But he was not uprooted. He was cut off, but not being uprooted. Yes! I'm cut off. Amen. Mi kona? Mi kona? Mi kona? Yes! I agree. I am cut off. I am cut off. Lava rito leri. Lava rito leri. I am cut off. I am cut off. I'm bound with iron and bronze. Mi xi boha hi ketani ni nsimbhi ya koporo. But I am in the ground. Mi xi tshika xi I am in the ground. mi kwala misaveni. Yeah, come on now. I am in the ground. Mi I am in the ground. Kwala misaveni. I am in the ground. Kwala misaveni. The grass of the field. Mabyanyi ya misava. Amen. The grass of the field. Mabyanyi ya misava. It's upon me. Ya le henhla ka mina. Amen. The grass of the field Mabyanyi ya misava. is covered my life. Ya funengete vutomi bya mina. 7 years. Malembe ya nkombo. 7 years. Malembe ya nkombo. Underground. 7 years underground. Malembe ya nkombo ehansi ka misava. 7 years. Malembe ya nkombo. 7 years. Malembe ya nkombo. Being watered. A ri karhi a cheletiwa. 7 years. Malembe ya nkombo. Being watered. Karhi u cheletiwa. Shakabosakanabaya. Oh, yes. Ina. You have been cut off. Ina u tsemiwile. Yes. Ina. You have been cut off Ina u tsemiwile. by the dew of heaven. Mara ncheleto wa tilo. Dew of heaven. Mera. Mara mberha ya tilo. But the dew of heaven. Mberha ya tilo. But the dew of heaven Mberha ya tilo. is at work. Yi le ku tirheni. But the dew of heaven Mberha ya tilo. is at work. Yi le ku tirheni. Is at work. Yi le ku tirheni. Is at work. Yi le ku tirheni. First year, Lembe ro sungula. no appearance. Ku nga humeleli nchumu. Second year, Lembe ra vumbirhi. no appearance. Ku nga humeleli nchumu. Third year, Lembe ra vunharhu. no appearance. Ku nga humeleli nchumu. Fourth year, Lembe ra vumune. no appearance. Ku nga humeleli nchumu. Fifth year, being watered. Sixth year, being watered. 7 year, 7 year, 7 year, 7 year. I am returning. I am blossoming. I am rising. I am rising up. I am rising up. I am being watered. I am being watered. Yes. Yes. Things have been scattered. Yes. Things have been scattered. I was living like animals. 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 Thinking like animals. Thinking like animals. But the king in me. But the king in me. Kambe hosi But the king in me. The king. The king in me is not uprooted. It's not uprooted. Ayitsukuwa. Amen. Wena ni zame nyana phela ni ta va na mafufunyana mo ni ta mi chumayela. Amen. Oh, Amen. Masivaniki. The king in me. The king in you. Yes. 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 You are moving. You are in your knees. Walking as an animal. Having feathers like a bird. But the king in you is not yet. 6. Hey, loko yi ku 7. Loko yi ku 7. Loko yi ku 7. Loko yi ku 7. Na restoriwa. Loko yi ku 7. Na restoriwa. Loko yi ku 7. Na restoriwa. Na restoriwa. Xiluvelo xa mi fanerile. Xiluvelo xa mi yimerile. Haleluya. A va hlayeni. Ni le ku hlayeleni ka malembe lama lama nga ri kahle. Ni le ku hlayeleni ka malembe ya ku panixiwa. Ni le ku hlayeleni ka malembe ya ku biwa kambe a mi tsuvuriwanga. Ni laha ku vula ku a mi tsuvuriwanga. A mi tsuvuriwanga. Loko mi nga tsuvuriwanga, hlayela ni malembe a nga mhaka na swona. Yi selekeriwile hi mathwale a nga mhaka na swona. A ni na mhaka ku hlayile henhla ka mina. Matluka ya lawaya i manyoro. Matluka ya lawaya i manyoro ya ku tikurisa. Matluka ya lawaya i manyoro. Ti kufumetiwile hi nhova kambe hlayela hlayela malembe hlayela malembe hlayela malembe hlayela malembe mi va swi le ku endleni hlayela malembe mi va swi le ku tirheni sevene ya fika. Xileriso xi ri tshikani xikutu tshikani xikutu tshikani xikutu tshikani xikutu tshikani xikutu tshikani xikutu mi nga xi hey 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 ku na xivulavula xa ku xa ku tsandza vavasati ku xi pandela xikwembu xa moto Ah, xa moto no Why xi fanele xi tsandza vavasati ku xi pandela? Hey, xi yimele lembe ra nkombo leswaku hi lembe ra nkombo swi ta endleka wu va sinya nakambe swi ta endleka swi yima nakambe Sunday a va ringeti ku mi pandela kambe va nga mi koti bohiwani hi nketani ya bronze ya simbi ni vulavula ni vulavula na lexi xikundu lexi xi sarhandziwile haleluya hambi wo ta na banga ku na koporo loko u ba a wu loko u ba a wu swi voni hikuva va pandele va nge tshiki va nge tshiki mara loko va ta va pandela hi nga wi vhakela loko va ta va pandela ku hlangana na bronze loko va ta va kambela va pandela ku hlangana na nsimbi ku nga si tsheti tiko a ti endla swo biha kambe ti hela ti endla nsele kambe ti hela. Va ni bohe hi nsimbi mina va ni bohe hi nsimbi mina va ni bohe hi nsimbi mina ni bohe hi nsimbi mina. Ni tsan'wile hi swona na la mihandzu hi swona mara hayi ni xikundu mina ni xikundu mina ni xikundu lexo phahiwa ni xikundu lexo phahiwa a wu kaneti xona. Vavona va nkani na ni xikundu mina ni xikundu mina ngena ni xikundu mina ngena. Tichomi. Ah, kene tichomi. Ni langutile ku ri loyi mi nge n'wi endli nchumu loyi. Mi nge n'wi endli nchumu loyi. Mi nge n'wi endli nchumu loyi. Va hlayela malembe, va hlayela n'wina. Hey, va a ku na la nga ta mi tsuvula. Hey, na khongela vito ra Yesu. Mi nga tsuvuriwi ka wun'wana ku nga mithetho. Mi nga tsuvuriwi a ka bindzu rero. Mi nga tsuvuriwi a ntirhweni wolowo. Mi nga tsuvuriwi a ka position yaleyo. Ni bohe hi koporo. Ni bohe hi koporo. Xikwembu xa swi tiva ku xa swi tiva ku sele yini ende lexi nga sala xa swi tiva ku xi na matimba ya ku hluka alabaroko xakanana xakaboro aderexikakaboro haleluya leswi nga sala leswi nga sala leswi nga sala swi na matimba ya ku hluka haleluya a nge swi sele swi sele leswi nga sala swi na matimba ya ku hluka haleluya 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 leswi nga sala swi na matimba haleluya va ni vulavula Xikwembu xi xi siyile lahaya ko hluka hi kona xi siyile laha ko hluka hi kona xi siyile laha ko hluka hi kona vana va nga tsema Xikwembu xi siyile ko hluka hi kona haleluya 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 a yi nge yi kona ndhawu ya ku hluka hi kona yi na ndhawu ya ku hluka hi kona ndhawu ya ku hluka yi sele a yi nge swa hluka a yi nge swa hluka. Hosi ya vutisa yi sele yini le kaya? Is there anything left at home? Hallelujah. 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 Ivi wansati a ku sele yini? Ximbitananyana xa mafurha. Hey, phela swilo swin'wana swo sala hi vomu ku na swilo swin'wana leswi ngo sala hi vomu hi leswi mi nga ta hluka hi swona ku na swin'wana swi ngo sala hi mavomu haleluya swi yo sala hi mavomu haleluya ko sala nyana ndzhakunyana a swi yo sala hi mavomu leswaku ku ta tlhela ku va na swo tala swi yo sala hi mavomu leswaku ku ta va na leswo tala. The abundance is coming up. The abundance is in the way. A nge swi sele a nge swi sele hi mavomu ya Xikwembu a nge mavomu ma Xikwembu ya mavomu ya Xikwembu ya leni ya swi siyile mavomu ya Xikwembu ya leni na mavomu ya Xikwembu ya leni na ni na ndhawu ya ku hluka hi yona ku na ndhawu ya ku hluka hi yona ku na ndhawu ya ku tlakuka hi yona ku na ndhawu a mi tsuvuriwanga mi yo tsemiwa mi a mi tsuvuriwanga mi yo tsemiwa hi swona rilani hikuva mihandzu yi hangalasiwile hi swona rilani marhavi ya hangalasiwile hi swona rilani nkarhi hava swinyenyana swi phatsamaka ka n'wina swi ta phatsamaka hi kambe yi na ndhawu ya ku hluka hi yona yi na ndhawu ya ku. Va khomeni va lava ku ya kusuhani na vona ku ha na yi vona ndhawu yi sele. Va khawuleni yi sele ndhawu. Wena u ta khoma maphorisa. Va ta ku khoma ya jele. Na yi vona ndhawu. Ndhawu kana. Yi sele. Tela makhelwane. Yi kona ndhawu. Yi kona ndhawu. Yi sele ndhawu. Ya kusuka hi yona. Haleluya. A ni vona mi seleteriwile. Swiyimo swi mi seleterile. Swi mi seleterile. Mi nga vileli. Mi nga rili ku ya mahlweni. Haleluya. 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 A hi nge swilo ya kha yo. Takashanti. Haleluya. Laha museve. Laha museve. Va ku dzudza. Dzudza. Ah, eke na dzudza. Matluka. Lama nga ni pfunekela. Na dzudza. Ah, se mi kolekele. Na dzudza. Matluka. Lama nga ah, ya, ya. Na dzudza. Na dzudza. Na dzudza. I nguva ya mina ya ku dzudza. Ya ku dzudza. Ni cheletiwile. Swi ringene. Ni cheletiwile. Swi ringene. Hi mina luya. Na hlohlomuka. Hi mina luya. Na hlohlomuka. Hi mina luya. Miehleketo ya mina ya cinca. Hi mina luya. Na hlohlomuka. Na hlohlomuka. Haleluya. Na hlohlomuka. Hi vito ra Yesu. A tlhelela. A tika. A tlhelela. A ka xiyimo lexiya xa mina. A tlhelela. A ka ndhawu ya mina. A hlohlomuka. Dzudze, dzudze, dzudze. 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 Na hlohlomuka. Na hlohlomuka. Ni vula. Ni boxa. Ni boxa. A nga ha ri mina wa pride. A nga ha ri mina wa manyunyu. A nga ha ri mina. Se mina ni dyondzile hi ku tsengiwa ka mina evuton'wini. Se ta hlohlomuka. Ti dzunisa Xikwembu. Ta hlohlomuka. Ya humelela vukulukumba. Xikwembu xa hanya. Xikwembu xa matimba. Xikwembu xa xikalo. Haleluya. Haleluya. A nge hi va dzudzisa. Hina ha dzudza hina. Ha dzudza hina. Ha dzudza hina. Ha hlohlomuka. Ha hlohlomuka. Ha hlohlomuka. Ha hlohlomuka. Haleluya. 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 Miehleketo ya mina ya huma evuhandzini. Miehleketo ya mina ya huma evuhandzini. A nga ha ri mina wo funengetiwa hi mabyanyi. Mabyanyi a ku ri manyoro, kambe se ku ri manyoro ta phendla, ta huma, ta hlohlomuka. Ah, very good. Hi ka hi ya khongela. Haleluya. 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 A nga ta tlhelela. laha ti nga simekiwa kona, ta mila laha ti nga simekiwa kona, tin'wana wa le tsinda. Ntirho wa mina wa ku tala 14 ta ku byela ku swahluka. Assignment ya mina, hambi swo tsemiwa njhani, hambi ku tsemiwe yini, makaxomuhla a ku na na matimba ku hlomula xikundu. Haleluya, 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 haleluya. Eke tilo ri bohile, eke tilo ra cheleta, eke tilo ri bohile. Haleluya, haleluya. I manyoro leswi, i manyoro leswi, i manyoro leswi. Ekhongeleni ka mandele wo xika lavaya ekatorakalepayakana erapalokasapaya erapalokosapaya erapanakoteleva erakhongeleni rakaporakata. Khongelani, khongelani bendeletokotea eteketelevaya. Khongelani bana babo. Ekhongelani bana babo.